Husik imi-nia moris aat. Konfere Isaías kapítulu 1 versíkulu 16. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Hamutuk fali ho ha'u, ita-boot sira-nia belun, Padre Vitor Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 382 iha kanál GMN TV. Hein katak ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu iha uma, iha fatin ne'ebé, ita-boot sira hotu nakonu ho kondisaun saúde ne'ebé mak di'ak. Belun doben sira, husik imi-nia moris aat. Moris ne'e sempre kmanek no furak iha ita-nia an. No moris ne'e grasa ida gratuita fó husi Maromak, ita la selu. No moris ida-ne'e kmanek iha fatin ne'ebé de'it ita horik bá. No moris ida-ne'e halo kamaan ita-nia an iha ita-nia todan sira ne'ebé ita la'o. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira, husik imi-nia moris aat, no sentidu ita la'o tuir Maromak ninia hakarak, la'ós la'o tuir ita-nia gostu sira isin nian. Tanba ne'e mak Isaías hakarak atu dehan de'it liafuan ida-ne'e ba ita iha loron furak, iha loron kmanek ida ohin. Husik imi-nia moris aat. Isaías kapítulu 1 versíkulu 16. Belun doben sira, iha kapítulu 1 versíkulu 16 ne'e, fraze oan ida-ne'e atu dehan de'it ba ukun-na'in sira iha Sodoma nian. Tan sira lakohi rona Maromak ninia hanorin. Sira fila kotuk. Sira halo osan-mean atu bele adora sai hanesan Maromak. Tanba ne'e, Isaías lia-tun ba sira Maromak ninia liafuan katak husik imi-nia hahalok aat. Hahalok aat ida-ne'e sempre eziste iha ita-nia an. Hahalok em jerál ne'e di'ak, maibé ita rasik mak kria hahalok ida-ne'e iha ita-nia an, hodi sai ba rua, ida di'ak no ida aat. Ida di'ak bele fó ksolok ba ema, ida aat bele halo mós ema la haksolok, maibé ita-nia an sente haksolok. Belun doben sira, tanba ne'e mak profeta Isaías dehan, ha'u bosan ona ho imi-nia sakrifísiu, ho buat hirak ne'ebé imi fó ba ha'u. Lori ba ha'u buat ida ne'ebé folin-laek. Tanba ne'e mak Maromak tau profeta ida atu bele haklaken lia-loos ba sira. Tan imi fó mai ha'u, imi hanoin hela imi atu bele hetan lukru. Imi fó, maibé imi hanoin hela oinsá bele hetan funan husi ida-ne'e. Maibé Jesus dehan, fó labele hein atu simu ó-nia kolen. Tanba servisu-na'in merese atu simu nia kolen. Ema ne'ebé fó nu'udar servisu ida, katak ninia kolen sei bele hetan iha lalehan. Belun doben sira hotu, iha Isaías kapítulu 1 versíkulu 10 to'o 17, hakarak lori de'it ita atu bele bá komprende imi-nia liman nakonu ho raan. Ita dala ruma hateke ba ita-nia liman laran nakonu ho raan. No sentidu, iha ita-nia liman ida-ne'e mak nakonu ho podér. Iha ita-nia liman ida-ne'e mak atu bele fahe divizaun ka servisu sira atu bele fó. Tanba iha ita-nia liman ida-ne'e mak ita hili hela buat lubuk oan ida no halo terus ema seluk. Tanba ema seluk nia raan nakonu iha ita-nia liman. La'ós katak ita lori buat kro'at atu oho, maibé podér ne'ebé ita iha sai mós hanesan kro'at ida atu bele oho ema seluk. Belun doben sira hotu, imi buka atu hamoos didi'ak imi-nia hahalok fo'er hirak ne'e, ka imi-nia an atu bele sai moos. Ida-ne'e mak Isaías hakarak atu lori ita bá komprende di'ak liután. Husik imi-nia moris aat, atu halo imi-nia moris ida-ne'e sai di'ak, atu bele buka moris iha justisa. Buka moris tuir justisa, tulun sira ne'ebé ema hanehan. Pelumenus, iha Isaías kapítulu 1 versíkulu 10 to'o 17, lori ita atu bele tulun ema mukit sira. Belun doben sira, moris ida-ne'e todan tiha ona iha ita-nia an, dala wa'in ita halo todan liután moris ida-ne'e. Ita buka atu fó todan ba ema seluk. Sakrifika ema seluk atu bele hetan ita-nia prazer ka ita-nia felisidade. Ida-ne'e mak ita-nia moris aat. Ida-ne'e mak ita-nia toman aat. Ida-ne'e mak ita-nia lisan aat ne'ebé koko atu haluhan. Husik imi-nia moris aat. Belun doben sira hotu, sira ne'ebé moris ona iha mukit, ita bá lori tan mukit. Em vez ita bá atu lori ksolok, ka ita lori esperansa, ita bá fó tan ba sira desgrasa. Ida-ne'e mak ita-nia hahalok aat ne'ebé Isaías koko hakarak atu transmite ba ita iha loron kmanek ida-ne'e, husik imi-nia hahalok aat. Iha Evanjellu São Mateus, iha kapítulu 10 versíkulu 32 to'o 42, lori de'it ba ita, ou Jesus Kristu dezafia ita, katak keta hanoin nia mai atu lori dame. Nia mai atu lori ita ninia hirus-malu sira. Nia dehan liafuan ida-ne'e, imi keta hanoin katak ha'u mai atu lori dame ba rai-klaran, maibé ha'u mai lori surik. Ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira hotu. Surik mak liafuan ida ne'ebé kro'at hodi oho ita ninia hahalok aat sira. Surik mak kro'at ida ne'ebé buka atu ko'a sai tiha ou sukit sai tiha ita ninia mentalidade fo'er sira iha ita ninia an. Ne'e mak liafuan kro'at. Jesus Kristu mai ko'alia ida-ne'e atu ema hotu-hotu moris tuir. Hirak ne'ebé moris tuir Jesus Kristu nia liafuan, hirak ne'e la'o iha justisa. Hirak ne'ebé la moris tuir iha Jesus Kristu ninia hanorin sira, hirak ne'e mak la'o sees husi ida-ne'e. Ida-ne'e mak halo ita hafahe malu. Jesus Kristu dehan ha'u mai atu halo oan, aman, inan fahe malu. Oan-mane sei hirus malu ho aman. Feto-foun sei hirus malu ho nia banin. Tan de'it atu defende lia loos, justisa loloos. Ida ne'ebé mak loos, ida ne'ebé mak sala. Husi hirak ne'e hotu rezultadu, hirak ne'ebé loos, hirak ne'ebé sala, ida-idak la'o tuir ninia an. Hirak ne'ebé la'o tuir Jesus Kristu, ida-ne'e mak folin boot liu iha moris mundu ohin loron. Belun doben sira hotu, tesi tiha lia bosok husi ita ninia an. Basta ita ninia an ida-ne'e hafalun an ho lia bosok, lia bobar. Husi hirak ne'e ita halo ema seluk sai sofre iha ita ninia ksolok. Belun doben sira hotu, ba sira ne'ebé sente ida-ne'e todan katak sira kontra justisa. Ba sira ne'ebé sente kmaan katak sira la'o hela iha justisa. Ne'ebé Jesus Kristu nia liafuan ne'ebé mai ne'e atu halo xoke harahun muru sira ne'ebé metin iha ita-nia an. Atu ita hatene o que é a verdade. Verdade loloos mak ida-ne'ebé. Verdade loloos mak saran ita ninia an atu bele tulun ema mukit sira. Belun doben sira, prezensa Jesus Kristu nian halo ema ida-idak atu hili moris, eskolla moris. Atu hili moris ida-ne'e todan. Ita hateke de'it ba moris ida-ne'e nune'e. Maibé ita atu hili, atu la'o iha liña ida ne'ebé loos, ida-ne'e todan. Ninia konsekuénsia mai husi eskolla mak problema barak ne'ebé hasoru iha ita-nia an. Iha ita-nia família, iha instituisaun ne'ebé ita knaar an, iha uma-kreda, iha servisu privadu, ka iha knaar sira ne'ebé ita iha, buat hirak-ne'e dezafia ita, dala ruma ita la moris tuir. Belun doben sira hotu, se ita moris tuir iha Jesus Kristu nia hanorin sira, no fim ita bele hetan felisidade eterna. Jesus Kristu mai dehan, ita sei sai funu maluk ho sira seluk. Tanba sira seluk ko'alia ita la simu. Sira ne'ebé ko'alia ita la simu katak ita halo sala, mak ita la simu. Maibé se ita simu katak loloos mak ida-ne'e. Ne'e mak hanaran ita-nia hahalok aat. Sé mak hadomi liu nia inan-aman liu ha'u, nia la'ós ha'u-nia belun, nia la'ós ha'u-nian. Jesus Kristu la nega katak ita la hadomi inan-aman, ita hadomi. Maibé mós keta haluha fó tempu atu hadomi mós ema seluk. Tanba Jesus Kristu hola parte iha ema mukit sira, ema seluk mak ita-nia belun loloos. Jesus hanorin ita atu haree ema seluk hanesan ita ninia aman, hanesan fraternidade ka fratelli tutti. São Papa Francisco dehan fratelli tutti, somos irmãos, ita hotu mesak maun-alin. Ho maun-alin ida-ne'e, koko atu labele hirus. Carl Jung dehan liafuan ida-ne'e: sé mak hirus no insulta ema seluk, tempu ba nia la hadomi ninia an. Maibé sé mak insulta no hirus ema seluk, nia fó tempu atu bele reflete kona-ba ninia salan. Husik ita-nia moris aat hodi hadomi iha Jesus Kristu, lori nia krús loroloron. Tanba ne'e, molok atu remata, mensajen Jesus nian mai ita mak ida-ne'e: Ema ne'ebé lakon moris tan ha'u, nia sei hetan moris ida ne'ebé wa'in liután. Amen.